Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Omnivora. Kali ini saya akan memainkan game offline horror yang judulnya Slendrina. Yo, Slendrina Desilar. Oke, kita langsung saja play. Kita langsung hard, guys. Check that. Yo, harus mencari 8 buku. Oke. Nah, baru 1, tinggal 7. Nah, 2, tinggal 6 buku lagi. Padahal mah mending beli. Ribet-ribet nyari buku ke tempat angker. Mending padahal beli aja, gampang. Bentar guys, ini tangannya leur. Belum beli odading di Mang Oleh. Hei, odading Mang Oleh, yang belinya anak soleh. Ikan hiu makan tomat. Goblok kacidamun teu ka dieu. Ikan hiu makan tomat. Goblok mun teu ka dieu. Odading Mang Oleh, rasanya anjing banget. Wis. Aing kaget guys. Keur ngomongkeun odading Mang Oleh. Nyol aya Mang Oleh na. Jalan buntu. Baik. Kita ambil jalan kanan dulu. Wush. Waduh, jalan buntu lagi. Nah, biasanya kalau jalan buntu gini nih, belakang pasti ada nih si Mang Oleh. Kita lihat jalan. Nah. Anjing. Gaskan. Nah, tinggal 7 buku lagi. Anjing. Dasar kau mengoleh. Anjing banget. Woi, di mana setannya, di mana? Surprise, motherfucker. Di mana dia? Kok nyamperin? Masih ada nggak? Nggak ada. Suara pintu tuh. Waduh, salah jalan. Terus nggak kaget, udah tahu. Oh iya, di sini jalan buntu cu. Ya udahlah, kita hadapin aja. Kita tengok begini, gede. Nggak ada. Anjing banget. Aku lagi pilek, euy. Oke, kita ke kanan dulu, ke kanan. Pintu yang ada di sini. Oh, itu di mana setannya, di mana kita tengok. Masih ada. Masih ada di mana? Masih ada kan? Oh, tidak ada. Kita lanjut lagi ke kiri, ke sana kanan, bukan kiri, cuy. Nah, tinggal 6 lagi, baru 2 buku.
Udah buku kosong di sini, tidak ada apa-apa, kosong. Astagfirullahaladzim, akhirnya lembur. Lah nyanyi lu. Ih, susah dibelokin anjing. Ini merah. Siapa yang ngompol di sini? Hey! Sopan kunci. Tidak ada apa-apa di sini, kosong. Wih. Aduh. Guys, sudah jatuh tertimpa tank wajah. Suara pintu itu kayak suara apa gitu, suara gajah gitu. Nggak ada apa-apa, kosong sini kan, kosong. Belum dapat kunci. Buntu sana, buntu berarti sini. Gelap banget anjir. Nah, 3 tinggal 5 buku lagi. Hanya di sudut-sudut ini ada kunci nih. Nah, tinggal 4 buku lagi guys. Setengahnya lagi kosong. Astagfirullahaladzim, masuk. Bisa ditutup berarti apaan tuh? Kita masuk ke risik iklan anjing. Kunci. Kayak buku tadi. Mana sih tadi? Ini kali ya. Oh, dikunci ini, dikunci. Mana sih? Kunci. Belum dapat kunci ini. Kunci belum dapat. Oh, salah jalan berarti ke sini ya. Oke. Bolak-balik. Nah, mana dulu ini? Mana? Tengah dulu apa kanan dulu? Gang 1 gang kelinci, nak 1 2 benci. Nah, berarti kanan. Kita tengah. Anjing banget. Kosong. Ini dikunci. Sini nggak ada jalan, buntu. Ada mobil Tamiya tadi. Wong.
kosong. Astagfirullahaladzim. Kunci. Cuma kunci ternyata. Kosong, buang-buang kunci. Asem bener dah ini asu. Kuncinya 5, tinggal 3 lagi. Tadi nah buku nih. Apaan tuh anjir dah. Kita ke kanan dulu aja karena kanan itu lebih baik daripada tidak kanan. Kiri dapat kunci 1. Satu lagi nih. Satu lagi guys, satu lagi. Di sini nih kayaknya nih, di sini. Wis. Ada aja nih anjir setan. Wah, jalan buntu. Satu lagi nih, ayo nih, cepet nih. Udah gagal berapa kali tadi. Ayo, cepetan, cu. Ya. Langsung ke exit, ke pintu yang ada tulisan exitnya guys. Berarti udah beres nih. Kemana sih tadi? Oh ini sini nih. Nah, yo berhasil guys. Mana lagi sih ininya? Ya berhasil guys. Akhirnya. Mati kau Slendrina. Mampus kau Rattlesian. Yay, we did it. Ya oke, kita berhasil mengalahkan si Slendrina. Oke sahabat Omnivora.